Thank you. Hello, Mising appíng kumpasudung, Itanagar pé gídung, Arunachal Itanagar, lakosin gíkumang, so sukka so masaranna Itanagar pé gídung, aru ngoluk Miro cinema dém, Itanagar do agoi rokom lutula dungai, kai kai émna, olok tani ngolum phone tel dungai, so time milimala gílamap dungai, supak time milai danna ngolu team gídung, team mane ngok lédulo gídung, sé Monjit, Atar Monjit, olok ngoluké heroine gídung. Bísin Itanagar gíkumang, so ebar ngolu Itanagar gídung, odokké Miro cinema démsin, odok léngkan gela geku. Supak ngolu Lakhimpur pídubong, Lakhimpur pímara, Lakhimpur dokké pímang dopé ngolu Itanagar punaiye. Sokko lopé 72 kilometer ko lagiye da. Mane almost 1.5 ghonta ajok besi lagiye pa. Duktula gídung. Podong omamulo igol. Odokké Monjit, no gíkutun Itanagar? First time. Kalila Itanagar kalila. So, aumare kangkumang Itanagar. Odokké, ha, ngolukké heroine sé channel ako khulitung Chitralekha Doley émna. Bíkké mane agoidong khulil matungai, kintu video sida momam matungai. So, supakké mogul to, no gígona khulidém video ko momanto émna. So, édémpila channel ako khulitung, Chitralekha Doley, description bo dung, nolu kala, odokké channel dém subscribe bila. Bí tu lodisa molamai, maje maje okolok gídang ba, okai special kiba, okai domula, domlum léngkanyépé. So, nolu appíngé channel dém subscribe lang, odokké. Bí anyi do. So, description bo dung, nolu link do gígela subscribe lang. Odokké cinema dok ajoko video bi matung, bík nisek cinema dokké. So, édém kanggela channel dém subscribe bilang. Itanagar gate duga tubo, odokké Itanagar sé gate roise, gutei lamba moinam sula dung. Arunachal kídí sé gutei paharém gamuk gase gabo. Mane pahar umpak umpak lok kumi resong lamba kídí moin moin suga. Lamto kum moin. Itanagar aru 6 kilometer ko dung. Dukpung ebo. Arunachal sé rajdhani Itanagar pídung, mane town sé bottaru da. Rajdhani jihetu bottur ye. Odokké pídung. Kapaila du? Aidu, aidu. Sok hémpé gapai, hémpé lampa gama. Okolokké? Sok hémpé lampa modu na bole, sok, sok, sok. Acha. Ai. Kai no kamina? Ngo Rajesh Noro. Rajesh Noro. Nokké? Jayanta Kuli. Jayanta Kuli. Hello. No ane. Nokké amin okko? Freedom Pogak. Freedom Pogak. Kapé aila du? Aidu. Adun gída. Gída, gída. So mane solo. Aidu. Bí nitomém sin modung, dumdumém sin dumdung, okolokké original? Ngo Lakhimpur sokké. Lakhimpur? Acha, Itanagar keibosor idu? Itanagar dunamé bojéko idubo baru. Abako 6-7 bosor man hoise. 6-7 bosor. Acha, nolu original okolokké nolu? Noi lupo to, ada. Ngo Lakhimpur. Lakhimpur? Keibosor idu? Ngokké 2005 dokké duné. 2005 dokké? Noluka? Ngo Dhemaji tokké. Dhemaji tokké? Ngok dunamé 1997 dokké duné. Bapre. Mane 25 bosor idubo? Idubo. Noluka? Ngo in Lakhimpur sir. Lakhimpur? Radang Obonori dokké. Radang Obonori. Noluka? Okay, Mohammad Sultan. Oh, aida. Aila gitu. Kun? Ha, hello. Mapodo. Ha. Degen pai. Utpal kai. Aila tu? Ailo, ailo. Itanagar sa mala gitu. Ailo, ailo. বহুত ভাল লাগিল দেই। Ngolukké actor dung. Digen Mipun. Itanagar. Acha, so Mising ode dung. Abako dung ngolukké. Bulukké murong kong sin mola motung. So, Takpi oinga. Takpi. Daya, daya. Oh, gípurang gíla donam pikang. Odokké supak ako ajjoko program adu umdak. Édém léngkan biyé. Yuma dubo. Nolu aila dung ai. Odokké silo songap Ali Aye Lígang adai. Silo donga bobong, tinga bobong. Khotom bobong. Youth President Utpal Pangak, Mising actor, choreographer, director. Sir, légapé appíngé léko jor payé pako, Chitralekha ké légapé. Karon bí film ngolu kadeng yé. Odokké, ngolu sémbipé royampopé, Ranju ké takam. Former President Secretary appíngé mitangko. Ngolu. Public to. Rekha Pegu. Thank you. आप हमेशा हमारे बीच मौजूद रहें और आप हमारे Yuma so soman nung kapéngé. Good morning. Méyum sogé dura suto Itanagar so, odokké supak sé Itanagar arang sok takamé gíkum sulung, ngoluk Mising ménggésunam tanié. Odokké méyum aipé yuman soman ito, so Mising Socio Cultural Welfare Society émna appíngé, so milila sé society pé dung, bulu aipé méyum soman yirman ito, odokké num si ajjoko léngkanto, odokké ngoluk Miro cinema dém, apana 22 April, Shonibar yumé, odo léngkanpé émna idung, ngolu supak gídan ngolu léngkanpé émtung émpila ako Guwahati gíkupénam pidung Deobar so, juntu Nisek cinema, odok ako kisuman shooting é dungkang, édém ipénam, so odok légang ngolu Guwahati gípaiku, so 22 April yumé, Shonibar yumé do cinema dém léngkanyé, so Itanagar araso, so appíngém, Itanagar sok duné takamém, gíkum sula cinema dém kangkapé gílang émna lupadung, odok Mising Socio Cultural Welfare Society Itanagar sok, General Secretary dung, kai kapé cinema sém léngkanyé nolu so? Sé ngolu cinema dém next ngolukké 22 April 2023 Saturday longédo ngolu léngkanyé. Itanagar sok duné takamém ngolu ukum ukum do gíla gogíyé, odokké takamém ayasula sé Miro cinema sém kabilangka émna ngo General Secretary dé lupadung, odokké takam kolopé kumpadung, je ngolu aké dírbí dém ngolu mosisumam séko mosiyén, odokké takamé sohai sojog ko bilang émna appílopé kumpa lígdung.